le ua whaawina. Hao ai peli alo. Le ale ta ua o le ingoa. Ai se a foi ua whaatusa ai le ne ingoa i le suafa o le keriso. Isu e suenga e whaapea o peli alo o le ingoa leo sa tani i le taimi o le ngaluenga Paulo. A le winga o le ingoa peli alo o le lea o ngā. Worthlessness. E ua tātou i loa, so se mea e lea o ngā, e tiai. A le ngangana lea Paulo, i le tusi na tātou whaita wina, pe e whaatusa le ese senga o tangata, le e whai mai ei Paulo, pe whape whea o na whaatasi le ami o tonu ma le ami o leanga. Whape whea o na mafuta le malamalama ma le pou liuli. Whape whea o na lotunga tasi le keriso ma peli alu. Ei ua tu ese Paulo tangata. Ua tu whawhea ngai e Paulo mea uma. Ai le whapea le ngangana maasani a Paulo. O Paulo e ngangana e le ngangana tu whaatasi. Ngangana o le whea alafani ma le whea oi ai. Ai se ai ua whapea ai lana ngangana. O mamafa le ngangana le apostolo ia Korinito. Ua ti ngā Paulo. O na ua liliu ese le toa tele o le au lotu i tala inga sisei. O ua te e na ele suafa o le keriso. A ua toi la ngona le ingoa o peli alu. Ona o le au tala i utaia. Wa latou whapeane. E le tusa ai ma le tula fono le talitonunga ko tala ina e Paulo. Ua fasilingia ai le anga waa fa apostolo Paulo. Ua fasilingia le pule ua tala ina ai e Paulo le keriso. Lea ua toe ea e ilunga sa tani. E whaalea o ngā matalepe le kalesia. Wa ua te e mai nisi lava o le kalesia ia o ngā Paulo. Ma ua fuli tua mai. O le ala leo le si. O le saunoa a le apostolo. Ua tau mawhai e fōlinga o tau mawhai e tu ese tangata. O le manatu o Paulo. Ua nei mafuta atu le tangata whaatua tua. I le tangata le whaatua tua. Ua nei pipi atu le ami o tonu. I le ami o tonu. Ai leo le aunga nama le wha moe o le wha awa Paulo. O le toi tau mawhai atu o Paulo se toi wha le leilo na ingoa ua taulanga ina i le kale sia i Korinito. Lana wha atonga, ma lana wha tau anau i a Korinito ina i eta tala mai o lato loto. Se i toi ta lia o ia. Ai se i toi wha le leile mafutanga. Se i toi wha ola le ingoa le keriso. Ai se i wha lea o ngā matia i satan. Se i whai se le leinga. O le wha moe leo le tusi atu o le apostolo. Ia toi le leile ka le sia. Ma se i toi wha manino atu ia Korinito le winga moni o le tala le lei. O le tala le lei o le leinga. O keriso o lota ua e Paulo wha atasi ma pelialo. O keriso o le leinga. E ui a lai na tu whawhea ngai le ngangana Paulo le amatanga. A leo wa whaatini lana whi au ma le wha moe ma walunga o lana tusi. Ia wha le lei mafutanga i le loto e tasi. Ia le toi wha tusa ai le ami o tonu i le ami o leanga. Ia le toi tusi lima ai le malama i le pou liuli. Ia le toi ai pe lialo. A uanga ngana e tasi ia keriso le ali o le leinga. Samoa. E le wha tusa ina le keriso ia satan. Wa ina ua whaia le wha le leinga. Una le toi ai leo satan. A ua wha lea o ngā ina. O le toi ai se fasili o ai oe o ai au. Wa ua tasi i tātou i le leinga ua whaia.
ia manino la tātou vaai le keriso. Ona le whaatusaina lea o la tangangana. O le maupopo a inga nuu mai ka le sia. O le tū whaatasia o tātou le ngangana e tasi. I le ngā lulue whaatasi. I le male alofa e tasi. O le fio mai le nā o Iesu Keriso le ua whaauina. Se i langa le toi lalo ma wha lea o ngā le na tia ina. E ala i lona maliu ma lona toi tū. Tātou talia ia le nā wha le lenga. Sao nia ala ia Iesu Keriso ma le wha tua moni ma le tali tonu ia te ia. Ia i le atua le vi inga ma le mamalu nei se ia o i le wha vavau. Amen. Tātou vi i le atua i le vi inga e lua.